Pathian in tuizan a thu hmang ih pawlkom aw thei ding ih lam in hruai le caan ṭha in pek ruangah ka lung a awi. Cun group khal in Thuthang ṭha thawi pawlkom aw ding ih kei tla in rak sawm duh tla hi ka lungawi zet ti kha nan zate parah run rel ka duh. Tuizan ah pawlkom awknak kan neihnak dingah hin Baibal ih mi aa a timi tampi lakah mallai zohtlaknak kan nei ding ih, mi aa si cu zohman in kan duh lo nain Baibal ih mi aa a timi hi a rak um ih cuvek lakah tla kan rak tel pang a si ahcun Pathian bik ih mi aa in ti cun cu vial kan si men ih, kanmah cun minung kha mi aa kan rualpi tla, mi aa nu, mi aa pa tla kan ti ih, asinain Baibal ih mi aa a timi cin cu aa ngaingai a si. Ziangtin so a tah ti le Pathian in a thu in a tah. Ih cuvek ih nang na si ka si pang lo ding kha thupi zet ding ih, le kan caan le thu hmang ih kan pawlkom awknak ding hlannak nei in Pathian hmaiah kan vun kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, tuizan ah na thu hmang ih pawlkom aw thei dingah ih tuufano group pawl thawn nangmah ih thu hmang ih kan pawlkom awknak ah hin a zan khatnak tla lam in hruai ka lung a awi. A hleice in na thu hmang in na thawtkhummi kamsuak thu Baibal sung ta tla kan zoh khawm ding ih, himi kan theihmi hmang ih kan nun rem awk ṭul a um a si le kan rem awk ih, cubang vek minung kan hmu a si le daw lo ih, cuticun nangmah ih mifim timi sawntu kha kan hril thiam theinak dingah na bomnak Jesuh hmin in ka lo dil kan Pathian. Le Baibal in mi aa a timi cu a pakhatnak ah Saam nambat 14 siarnak 1, Saam nambat 14 siarnak 1. Mi aa in a thinlung in Pathian a um lo, tiah a ti. Annih cu an borhhlawh ih thil fihnungza an tuah, thil ṭha tuah zohman an um lo. Mi aa in a thinlung in Pathian a um lo, tiah a ti. Himi ciah hi Saam thotho 53 siarnak 1 ah a um ih, a thu kha a bang awk deuh ih ruangah ka run siar nawn lo mai ding ih, mi aa cun ziangtin so a ti ti le a thinlung in a ti. A kaa khal in a ṭong tla cu si thei ko nain a thinlung in Pathian a um lo, tiah a ti. Ih cucu ziangah so Baibal in mi aa tiah a ti ti le Pathian cu a um ih ruangah a si. Pathian hi a um, amah lawngte leilung mit in kan hmu thei lo ih leilung kut in cibai kan buk thei lo. Ziang ruangah ti le anih cu thlarau a si. Pathian cu thlarau a si ruangah a um maw ti le um. Pathian a umzia cu nasa takin a puang lang ih tuizan ah Rom bung 1 in siarsaktu ih in run siarsakmi pawl ah tla khan Pathian cu a um a si ti kha fiangtertu a si ih cun minung kan um hi, minung hiti kut le ke, mit le hnar, cangvai thei, khuaruahnak, thin le lung kan nei ih hiti minung kan um hrimhrim hi Pathian ih sersiammi le tuahmi kan si ih pakeuh vek ih ra keuh menmen kan si lo ih ziangmaw ti ra mum dut di duak ra suak men kan si lo. Asinain mifim ti aw hrekkhat cun zawng in kan ra suak an ti. Zawng kha a me bula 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 minung ah a cang ih cuvek in kan ra an ti. A awi um lo tuk hi. A me zawng in minung cu ra suak nung na zawng cun um nawn ding sawm hrep takin tuah. Cu a zawng a rual cu a tor a tor an vak dut do rero ci. A zawng lak ih a pakhat bul minung ih ra pawt ti vek cu khi mangbang cauh barawh thil ti men khi si. Umze nei lomi a si ih, minung hi cu Pathian in sersiam ih, cuih sersiam kan si tik hmanah taksa le thinlung le thlarau nei in Pathian in in sersiam cu famkim ngaingai in in sersiam ih, amah ih hmuihmel bangin. Ih curuangah Pathian hi a thinlung in a um lo ve, Pathian a um ngaingai lo si pei maw ti teh nang in teh na ruat dah maw ka thei lo. Hi Khristian ti aw lakah hin kan um tlat mai cu. Khristian ti lo lawlaw sawh cun Pathian hi, kannih kan Pathian kan ti ke cu, kan biakmi kan Pathian a um lo, kha vek cu um lo an ti kha cu an ti ding awm ah tla ngai sehla. a hmin ih Khristian ti a ti awtu lakah Pathian ih teh um ngaingai kei maw, a um ngaingai lo si ding a ti vek phun ih khuaruahnak kan neih asile Baibal in mi aa timi cazin ah kan rak tel ve tinak si. Ziangah so tile a um ruangah si. Pathian cu a um a si. Ziangkim um hlanah John bung 1 cang 1 in cang 3 kan zoh si len, ziangkim um hlanah thu a um ih, cuih thu cu Pathian hnenah a um, cuih thu cu Pathian a si. Pathian ih ziangkim um hlanah anih cu Alpha le Omega a si. Hi curuangah na Pathian, ka Pathian, na biakmi, ka biakmi hi leilung mit in kan hmu thei lo nain a um, a um ih ruangah a cang suakmi mit ih kan hmuh thei le kut ih kan tham theimi pawl hin Pathian cu a um a si ti fiang keukeu ih langtertu an si hai. Curuangah Pathian cu um ngaingai. Cumi ah tuizan ah vun rel peh ka duhmi cu mi aa pawl cun an thinlung in Pathian a um lo tiah an ti. Cui mi aa pawl ih Pathian a um lo an ti cu thil ih miangmo lak ih aatthlak a si tinak a si ih a umzia cu leilung tlun thil le ri le boruak, khuadur, ruahsur, nimthlakau, khuari, cun a phunphun hi zat zozai hi amahte tabau ah ih ra um men thil a si lo ti hi mit in kan hmu, cule kan hna in kan thei, kut ih kan tham theimi khal ziangmaw zat a um. Curuangah na Pathian, ka Pathian hi um a si. Cumi zawnte ah cumi bengahtu kan rak si bakah cumi neitu kan rak si ahcun leilung tlunah hin suahman nei kan si. Mi van ṭha tawp khawk kan si. Mit ih hmuh theih lo um Pathian, kut ih tham theih lo um Pathian, cui Pathian diktak cu ziangkim sersiamtu, kanmah kha in sersiamtu. Cumi cu nang in na bia ih kei in ka bia ih, nang in na nei ih kei in ka nei a si ahcun leilung tlunah hin mifim timi cazin ah kan tel ih bakah mi van ṭha tawp khawk kan si. Kan van hi a ṭha lutuk kan ti lo thei lo kha. Curuangah Pathian hi a um a si, a um lo tiin kan khuaruahnak a um hlah seh. Cuvek lungthin kan neih pang a si ahcun mi aa si dingmi, a si rorimi, zum lo, si lo le cohlang lo, thuphan a si ti phun ih ruah kha mi aa tiah hitawk ih in simmi a si. Ih cumi tlunah a pahnihnak ah Baibal in mi aa a timi cu Luk bung 12 cang 19 le cang 20. Luk bung 12 cang 19 le cang 20. Cule ka thlarau hnenah, maw ka thlarau, nang cun kum tampi hrang daih thilri tampi na khawl zo. Cawl huah hi men awla in le ei in nuam zetin nung aw, ka ti ding, tiah a ti. Asinain Pathian in a hnenah, mi aa pa, tuizan rori ah na thlarau cu laksak na si ding. Cule nangmah hrangih na rak khawlmi thil pawl hi zo in a co ding, tiah a ti. Hitawkah taksa thil, tisa thil, thupi lutuk ret ih a cumi lawnglawng parih thinlung le khuaruahnak a ṭhumtu hi mi aa timi cazin ah a ret a si cu. Ih cuti kan ti tikah taksa thil, sin le fen, ei le in, cennak inn, cuihsin thlaicinnak lo, thil le ri a dangdang khal kan ṭul lo maw si ti le ṭul e. Cubang vek cu kan ṭul ti in theitu Pathian a si. Curuangah Zentail pawl cun cubang vek an ruat. Nannih cutin ruat hlah uh. Ziang ka ei ding, ziang ka in ding tiin nan khuaruah le thinhar mangbang in um hlah uh law. Sunṭam vate khi zoh hnik uh la, rawl loin lei ah an tla ti nan hmu lo ding. Nan Pa in a cawm a si. Cuhnak cun Pathian ih a uknak le a dingfelnak kha hawl hmaisa sawn uhla, cubang cu a lo pe bet ding a si, tiah Baibal ah kan hmuh vekin. Hitawkah taksa thil lawnglawng usa pe ta ih, a cuta rori Pathian khal ngaihsak man lo, a thu kha ngaihsak man lo, khawvel thil le tisa ta rori tlan ciamco hi. Cucu a tlak lo, ziangahtile a cem, a ziam, a kang, a hlo thluh dingmi a si ti theitu kha Pathian a si. Curuangah kan ṭul le kan mamawh tawk le leilung ih kan ṭulmi kan hmannak dingah sum le pai le thil le ri cu hawl a ṭul e. Asinain saphu bangin a cuta rori luh hnawh ngur ngau ih a ziang dang kha ruat lo, Pathian le thian lo kha ruat lo, a cu hlir rori buaipi. Cubang vek pawl cu Baibal in mi aa cazin ah ziangahtile ziangtikah na nunnak an lo laksak ding ti na thei lo. Na neihmi thilri te zo in a run co ding ti te na thei lo pi. Ruangah tuizan caan ah hitawk Baibal in mi aa a timi hi leitlun thil le khawvel thil ta rori Pathian hnak buaipi sawn hi. Cubang vek cu mi aa ti a ti. Ziangah saw tile a hlo ding, a tlak lomi si. Curuangah John cakuat pakhatnak bung 2 cang 15 ah leilung le a sung ih thil um cu duhdawt hlah uh. Cuvek a duhdawt cu tu cu Pa duhdawtnak amah ah a um lo. Cang 17nak ah cun leitlun le a sung ih thil um ih a caknak pawl copin aw a hloral cuahco rero lai a si a ti kha. Leilung tlun thil le ri cu a hloral cuahco rero lai a si. Piter cakuat pahnihnak bung 3 cang 9 cang 10 lam kan zoh a si len leilung tlun thil le ri pawl hi cu a zaten a kang in a siat thluh ding, tiah Baibal in in sim. I cumi cu buaipi ta rori Pathian hngilh seksek le Pathian thu khal ziang ruat man lo malek i a cu ta rori buaipi i a cumi lawnglawng i nun le caan hman hi a rak ṭul lo, a tlak lo, a ṭha lo ti kha Pathian a theih ruangah cubang vek i a lut ngun ngautui pawl hi mi a cazin i a retnak a si. Curuangah Jeremiah bung 17 cang 11 lam tla i kan siar a si len leilung tlun thil le ri dik lo, fel lo le ṭha lo taktak tla i vun ngah le vun neihnak tla hi Pathian i a rak ṭawmpi lo zia khal kan hmu ding. Kha si le tuizan caan ah sim zo bangin ka nolh sal ding i hna kan ṭuan lo ding tinak a si lo, tui Baibal kan zirmi hi. Cun thil le ri kan nei lo ding tinak a si lo, thuam le hnawh khal kan nei ding si. Cuvek lo in a ngah lo, cumi in theitu cu kan Pathian a si. Asinain Pathian hngilh, Pathian tlansan, Pathian dungtun in cubang vek rori buaipi ngurngau hi a tlak lo ti kha Pathian ih a hmuh feng tuk ruangah cumi a buaipitu cu mi aa cazin ih a retnak si. A san cu kumkhua hrang le catuan hrang an rak theih lo ruangah si. Nang cun kei cun na kumkhua hrang na thei ih na kumkhua hrang le kumkhua hrang rori na buaipi ka buaipi sawn ding kha himi dunglam ih kan zir theimi si. Curuangah kumkhua hrang tu sawn ah hin si kannih cun kan khuaruahnak, kan tha le kan zaang, asilole kan tikcu le kan caan khal hi kumkhua hrang tu sawn kha ngai poimawh ih thupi ih kan ret tengteng hi a ṭul. Ih cumi cu tuizan ah hin hi milian mi aa pa a timi ih ṭongkam le thil umzia thu thawn kan zir thei. Curuangah leilung tlun hi Pastor Za Hleih Lal cun hla a rak phuah dah ih, leitlun hi a hmuh dan thiam ahcun mawinak an nei lo, tiah hla a rak phuah. Cun a hmuh dan cin tawk hi thiam uhsila, a duh dan cin tawk kha thiam uhsila, a hman dan cin tawk kha thiam uhsi. A umzia cu Pathian hngilhsan khopkhop ih vun buaipi dingah a tlak lo tinak a si cu. A si len kan vun feh hrih ding ih Luk thotho bung 24 cang 15. Bung 24 cang 15nak ah khan ziang si maw kan hmuh ti kha, sorry, cang 25, cang 15 ka ti pang, 25. Cun Jesuh in an hnenah, "Mi aa pawl, profet ih an rak simmi hmuahhmuah hi nan va zum har lawmmam ve." Hitawkah Mi aa pawl profet ih a rak sim hin an va zum har lawmmam ve. Emau lamzin ih Jesuh a lang ṭum peh vivo ih thu ra ummi si himi hi. Ziangahtile, hitawk ih profet pawl cun Jesuh hi a ra suak ding, cule a thi ding, cule a thosal ding. Cuang vek pawl an rak sim, amah lala khal hin nasa takin a sim ih, a cumi cu an rak zum lo. An zum lo tikah profet ih thuphuanmi, relmi rak zum lo hi Baibal cun mi aa tiah a rak ti a si cu. Cule hi bang lai san ih Pathian profet pawl kan timi hi Pathian ih a kamsuak le a phuanmi thu phuang sawngtu an si ruangah thuphan an per dah lo. Anmai phuahcop thu an rel dah lo. Asinain Pathian ih a simmi profet si lo, mahte profet ti aw si lo le profet lem pawl cun thu lo lo cu an rel ko ve. Thuhman lo, dik lo lo tla cu an rel ko ve. Asinain Pathian ih a thlahmi a profet pawl cun thuza an rel le thuza a hman. Curuangah hi profet pawl ih thu an rak lun lo le an zum lo le an cohlan lo hi keimah ih fa thlahmi le ka simtermi le ka phuantermi a si ruangah keimah in zum lo nan si tinak tluk a si cu. Cumi zum lo cumi aa. Himi zawn ah hin, phun dang deuh in vun rel bet ta ka duhmi cu zum ding rori mi zum thei lo le zum duh lo hi mi aa ti men lawng a si lo. Misual, lungruh, thulungkhen nei, ziang khal le khon thuṭha le thungai a lunlung duh lo hi cu mi lungruh thulungkhen nei ti reureu rori an si mai. Kan Lai ṭong ih nunau sawp solol le khenṭiau sawp solol an ti vekin a sawp solol ngaingai, thuṭha sim rero khal le lun ih lung duh lo timi hi Baibal cun a rak hua kan ti ding maw? A ṭhauhkhan lo ih ṭha ti lo lawlaw. Curuangah thil dang pipi hman si maw lun lo dingmi mi kan lun tiah Baibal in a ti, Pathian thu in in sim, Baibal in hiti in a ti, hi vek hi a si, a timi hi cu kannih cun kan lun rori hi a ṭul. Cumi na lung thei lo, ka lung thei lo pang a si ahcun, a buaithlak zet ding. I mi hrekkhat in thudang phundang deuh hi ka vun rel ta duak ding i, John bung 10 cang 28 le 29 ah khin kumkhua nunnak Pathian ih in pekmi hi ziangtik hmanah a hlo dah lo ti Baibal ah a rel. Cu kumkhua nunnak a hlo ih hlo dah lomi kan neihmi hi hnget ṭhet ṭhet hi mi tampi hin Baibal in kumkhua nunnak hi a hlo lo in ti vun ti duh lo khin ziang an ti, a hlo thei ding, cutin vun um pang sehla, cuvekin vun ti sehla, cutin si sehla ti khin anmai khuaruahnak le sehla hlir khin fehpi tikah a hmin khal hi kumkhua nunnak a si. A cuih kumkhua nunnak cu hlo thei ding vek ih an rak ruah khi Baibal Pathian thu zum lo a si. Khavek mi cia kha si, lungruh thulungkhen nei. Cubang vek cu Pathian in mi aa tiah a ti. Ziangah? Pathian ih a timi lun lo cu ziangtin saw mifim a si thei ding Pathian lamah cun? Taksa dan ahcun cathiam cu si thei, ṭongthiam khal a si thei, khuakhan thiam khal a si thei, asinain Pathian thu zawng ahcun cunu cupa cu mi aa cazin ih a retmi si. Curuangah nang cun kei cun Pathian thu hi amen, Baibal a ti cu amen, cumi cu na ti tengteng dingmi, ka ti tengteng dingmi si. I Kanaan ih crusade kan neih ṭum ah hin Presbyterian kawhhran an si. Annih khi Kanaan, khi enga Mizo ṭong hmang an si. Kanaan khan Nukawli kan ti. Cui Nukawli cu nan pa hi ka lo duh na ti dah maw ka ti. Kan nei awk hnuah maw a ti, awk a ti, ti dah lo a ti. Ziangah saw ka ti, a ngai a mi a ti, a ngai viang cu. Cucu a ti dah lo ruangah khan a si le tu thuzir na ṭiak hin an pa le thuzir paih lo pawl kha si. Na va tlun ve ten pa ber ka hmangaih che tiin va hnam aw ka ti. Aw a ti. A va tin i inn a va thlen an pa kha tohkham sau a rak to i a va kuai pa ber ka hmangaih che ti a va hnam i. An pa in thinheng ningzak in si ke cu ron ti leh te i thal top a ni mai a ti. An nu cun e khai, Pu Eng i thusawi kha keini nupa inkar ah cun a hman theih aw zawng lo ti leh vaih cun thal top a ni mai a ti. I cu lamlam ka vun rel duhnak san cu a cumi ka simmi hman cu a lung i a va tuah duh mai le a va tuah mai kha. Cu bang vek phun khin Bible in a ti, Pathian thu in a ti, Bible in hitin in sim a ti a si ahcun kan khuaruahnak ah rinhlelh zikziknak a um pang ka si le khon Pathian cu rinhlelh ding ci si lo cu. Na Pathian ka Pathian thuphan a per dah lo, mi khal a bum dah lo cu. Mi capo vek in ti suk so khan mi a ti dah lo. Kan Pathian cu a dum a si le a dum, a rang a si le a rang. I cu vek a si ruangah Bible in Pathian thu in in simmi pohpoh hi cu kan let khan kan cohlan ṭul. Kanmai nunphung vek thaw khal in Bible hi theihkhin ding a si lo. Kannih nunphung le kannih khuaruahnak tla cu ziang kan ti ding ha? Phundang pipi tla in a cang thei sisi. Ziang a si khale kan nunphung, kan khuaruahnak kha a um ko ve, asinain cumi hnak hman i a thupi sawn cu ziang saw ti le Pathian thu a si ti kha hi tawkah kan zir theimi a si. Le cumi lo ah kan vun peh lala hrih ding i, kuat khat Korin, kuat khat Korin, bung 15 cang 35, cang 35 le 36, kuat khat Korin, bung 15 cang 35 le 36. Asinain mi hrekkhat in mithi pawl cu ziangti vekin thawhter an si, ziang taksa ruangpum thawn an tho tiah an ti ding. Nang mi aa, na tuhmi thlaici kha a thih lo ahcun a nung thei lo. Kha vial kha ka vun siar ding i, thawhsalnak thu theithiam lo ka ti ding maw, zum duh lo. Minung hi kan thosal ding a si timi cohlang duh lo hi mi aa tiin a rel i, cumi cu khatlam zawng kan zoh si len, Matthai bung 22, cang 23, cang 28, cang 30 lam kan zoh si len i, Sadducees pawl cun thawhsalnak thu hi an cohlang lo, an zum lo. Curuangah Jesuh hnen khalah tahṭhimnak vekin thu an sut i, thuṭhimnak ah mipa pakhat in nupi a nei, fa hrin man hlanah a thi. Cule a thih tikah a unaupa in a run nei, cule fa hring lo in a thi lala, cun pakhat a run nei lala, cule a thi lala. Vanram thawhsalnak ah teh vanram ah cun zawi nupi bik saw a si ke, tiin an ti. Jesuh in a let i a phi dan cu vanram le thawhsalnak ah cun nupi pasal leilung tlun vekin a um lo a si, tiah a ti. Kha thawhsalnak zum duh lo hi bang lai san khalah hin an rak um. Tuini khalah na ruahnak, ka ruahnak kan minung i kan thosal ding ti kha na ruat lo, ka ruat lo maw, na zum lo, ka zum lo maw, a si pang a si ahcun ruat aw, zum aw. Kan thosal ding. Ziangahtile thawhsalnak hi maw, voili Bible in in sim i, Jesuh a thawhsal ṭum ah khan mithianghlim tampi an tho, voikhat thawhsalnak a um zo. Cuihsin Thessalonika kan zoh si le kuat khat bung 4 cang 13 in 17 lam kan tiang kan siar si len mithiang lawr ṭum ah thawhsalnak a um lala ding. Cuihsin kum 1000 uknak zawng luh ding zawngah thawhsalnak, cucu martar pawl thawhsalnak a um leh ding. Cun netabik tohkhamvar thuṭhennak, thawhsalnak, zumlotu thawhsalnak kha um ding i, thawhsalnak i phun li a ummi lakah Thupuan sung kan zoh si le thawhsalnak hmaisa i a teltu pawl cu mi thluasuak an si, tiah a rak ti. Cuih thawhsalnak hmaisa i a teltu timi cu Pathian thu thawi a pawh a duh, a ummi, a umzia cu Jesuh thawh zawng a thotu mi piangthar kan ti ke, thianglawr i a thotu ding mi piangthar, cun kum 1000 uknak ding zawng i a thotu pawl khal kha mi piangthar, khai phun thum kha thawhsalnak hmaisa, cumi a teltu pawl cu mi thluasuak an si. Netabik thawhsalnak tohkhamvar thuṭhennak i a thotu pawl cu mi thluasuak tiah Bible in a ti lo. Curuangah minung hi kan thosal ding. Cuih kan thawhsal tikah ziangin kan tho ding ti le thlarau taksa in kan tho ding. Thlarau taksa in kan tho ding. Cucu Jesuh ih thosal taksa vek kha tham thei, ruh kha nei, tham thei, cumi taksa in nang hi na tho ding, kei ka tho ding. Curuangah kan thih cun kan cem a si ti zumtu Khristian ti aw lakah kan um. Minung in thlarau kan nei lo, a thotu ding khal a um lo. Kan thih cun cem, ui le ar thih ih thih men a si ti vek ih ruahnak Khristian ti aw lak khalah hin an um. Cubang vek cu Baibal ih zirh dan si lo. Curuangah nang le kei hi thosal ding kan si. Cumi na thawhsal tikah, ka thawhsal tikah, zumtu dinhmun in na thosal ding maw, zumlotu dinhmun na thosal ding? Cumi lawngte cu nangmah keimah ih parah a ṭhum aw si. Na thawhsal tikah teh, zumtu dinhmun in Bawipa hmuak ih thianglawr ṭum ih a thitu pawl tla khi an tho hmaisa ding ih kannih a nungdam pawl cun kan khelh cuang lo ding ih, mero lakah van boruak ah Jesuh tong dingin anmah pawl thawn hmunkhat ah kan kaiso ding a ti. Curuangah cumi thawhsal tikah hin thlarau taksa ih tho ding kan si. Ih curuangah sunglawi duldo, ṭoih thei ih tuhmi kha ṭoih thei loin kan tho ding ih, curuangah hitawk ih kan siarmi ah khan rawl cun a ṭoih ral thluh ta ih cu lawngah a hung keuh vek khan hi kan lei taksa cu van taksa luah thei ding dinhmun a si lo ruangah a ṭoih ral ding, a siat ral ding, cumi hnuah siat thei lo, ṭoih thei lo, na thei lo taksa ih tho ding kan si. Ziangtluk ih mi van ṭha ha kan si thosaltu ding pawl hi maw? Curuangah hin nang cu na thei lo in na tho ding. Ai, nat hniang hniang tla hi za so ai puang um, zavau la hi, tuah hin phun dang ah ruat lo ten, piangte tla hi thla kan camsak rero, amah kha hi a cian mai a ṭha lo, a harh dam lo. A hiti cing ten Pathian thu a duh ruangah ai puang takin kan thuthang ṭha ngai in, hni in lungawi em em in um thei. Hi Pathian thu um lo sehla hihi a ṭapna na khuasawi amah le amah tla hi a that aw hial kei maw ti khop a si. Nat tuar hi zohman in nuam ti an um lo. Asinain kan thawhsal tikah cun na thei loin kan thosal ding cu a lungawi um zik lutuk aw ti au. Curuangah tui kan hmel sinpi lo hi tui zan ih a lang tla hi kan zate hin sinpi cu kan um tuk ual lo ti au law hi kan zate hmel hi a lang thluh lo ih, ziangah hin hrekkhat in an hmel a lang lo. Ih a lang sun pawl tla hi cu a hmel ih rawl hawltu ding. Ih tui ka run zoh ahcun Solomon Valte hi a harvang, a hmel hi fai deuh bik vekin ka hmu, piangte le kei a ti ngaihna hi kan um lo ih. Ih ka vun rel duh sawn cu zokzet tawk le hmuhsuam awknak lam si loin hi hmel sia, hmel sinpi lo hi van hmel in si cu kan thawhsal ding, ai ha, a nom dan ding hi. Curuangah tui thinbang thei, thinbang riahsia ih ṭap thluahthlo ih kha i that thei lo hlei ih thinlung khuaruahnak buai em em nei hi cuvek thinbangnak pakhat te reuh kha nei nawn loin si cu kan thawhsal ding. Curuangah thawhsal dingmi, thosal dingmi kan simi hi zum lotu an thosal kei. Annih cu ṭahnak, hacang rialnak, kumkhua hremnak ah an lut ding ih, cui zum lotu an thosal ding timi hi cu thosal ciocio ah duh um lomi thawhsalnak si. Nan zumtu mi piangthar Pathian fate kan thosal ding timi hi cu lungawinak hlir, aipuannak hlir, nunnomnak hlir, thathawhnak hlir ih thosal ding kan si. A cu ko sawh vun zum lo tete, hi ziangah sawm e Pathian biak hi te, himi cu kan ruahsannak nung an si cu maw? Ruahsannak nung kan neihmi si cu. Kha curuangah ziangtin so Baibal in a ti, mi aa cazin a retmi cu kan thosal ding, kan thosal leh ding a si ti zum lo. Kan riahral men ding, minung in thlarau kan nei lo, tin kan cemral men ding ti vek pawl khi mi aa tiah Baibal in a sim a si cu. Le Galatia kan vun zoh lala hrih ding ih, Galatia bung 3, Galatia bung 3 cang 1-nak. Maw Galatia mi aa pawl, nan hnenah fiang zetin an khenbetmi Jesuh Khrih thu kan rak lo sim zo. Thutak nan lun lonak dingah zo in so lo dawi aa? Thutak nan lun lonak dingah zo in so lo dawi aa? Bung 5 cang 7nak khalah khan kha kha um thotho maw? Galatia bung 5 cang 7. Ruah hitawk kan zoh si le Baibal in mi aa a timi cu thutak lung lo, thutak zum lo. Cui thutak kan timi cu Pathian ih kamsuak thu. Cumi a um a si rori hmaisa ih kan rel bangin cumi lung lo le zum lotu kha mi aa. Ziang ruangah so ti le sim zo bangin Pathian in thuphan a per dah lo. Cui thuphan per lo, thungai le thutak a simi lung lo, zum duh lo timi hi thuphan ih ṭang tinak si. Thutak lo lam ih ṭang tinak a si. I curuangah nang na ṭannak le ka ṭannak, nang na cohlanmi le ka cohlanmi hi thuphan a si ahcun na tuar ding. Thuphan a si ahcun na sir leh tengteng ding. Asinain thungai thutak na zum, ka zum a si ahcun kan lungawi tamtertu an si. Awi deuh deuh, awi deuh deuh, nuam deuh deuh, nuam deuh deuh ih kan um peh vivonak ding hrangah thutak hi zum ih cohlan dingmi si. Asinain Galatia pawl, ziangah so thutak hi teh cohlang lo in nan um? Thutak zum lo le cohlang lo dingin zo in so maw lo dawi aa? Thutak zum duh lo le cohlang lo ding tiangtiang in dawi aat si hi ṭih a rak nung zet tinak a si cu, a rak ṭha lo lawlaw tinak a si. Curuangah himi hi thutak a si maw, thuphan saw, thungai maw, thungai lo saw timi lawngte cu kan thliardan thiam rori cu a ṭul ko maw? Berean kawhhran pawl tla khi Paul ih Thuthang Ṭha simmi kha Ca Thianghlim thawn a mil maw mil lo ti kha an rak check fekfek cu. I curuangah himi hi Baibal Pathian thutak vek a si maw si lo ti lawngte cu nang in kei in cucu na finfiah tengteng a ṭul, na ruah tengteng a ṭul. Cule a si a si ahcun na duh tuk lem lo, na tisa in a rem ti lem lo a si khale, amen ti ding a si mai. Ziangahtile a sual lo. Kan hrangah hin Pathian thu in voite khat hman siatnak hi in sum dah lo. Sir awk nguahngau dingmi Pathian thu hin in sum dah lo. Curuangah Pathian thutak timi cu na zum ih ka zum ih na cohlang ka cohlang si le, na lungawi deuhdeuh ding hla phuahtu in, "A ni, a ni in nuam sinsin," ti hla a phuah vekin, Pathian thu cu na zum ih ka zum ih na cohlang ih ka cohlang a si ahcun, na lungawinak ka lungawinak kha a ni, a ni, a ni ih karh deuhdeuh, tam deuhdeuh, lungawi deuhdeuh ding hi kan si. Ziang ih ruangah tile a ṭhat zia hi a ni tel a kum tel in kan fiang sisi. Tu khalah nau le nu, Pathian thutak na zum ih cumi par ih na ummi hi tuini tiang na sir aw maw lo ti sehla, nan sir awk cu kei cu ka zum lo lawlaw. Sir aw hlah e nan ti thluh ding. Ziangahtile a rak ṭha lutuk ih curuangah a si. Pathian thu par ih kan um ti le Pathian thu kan zum timi sir awk ti um lo. Amah lawngte kan zum ih kan cohlang ko nain Pathian thu hin, kan Pathian hin kan duh vek hlir in kan parah hna in ṭuansak ringring lo ti lawngte cu na zum cih thotho ṭha kha, kha Pathian thutak thotho si. Kanmai duh dan vek hlir in kan parah hin hna hi a ṭuan dah lo. Asinain ziangtik ih lai khal ih a fale pawl ih kan hngilh dah lo dingmi cu ziang saw ti le, Pathian ah sorry ti a um lo ih, Pathian hin voikhat hman thil a ti sual dah lo ti kha kan hngilh lo dingmi a si ko. Curuangah ka zum sual ti ding a si lo. Amah lawngte mi Baibal a si lem lo mi thu kan zum cu zum sual tla um kei cu, lun sual tla um pei cu. I cubang vek sawh cu lun sual le zum sual nan ahcun mah i tuar hrep cu si ko, tuar tengteng cu si ko. Asinain Pathian thutak timi cu lun sual, zum sual ti a um lo. Kei tla hla ka phuah i, thutak Baibal lamzin thlun, thlun sual um dah lo. A nuam, a nuam zumtu i hrang Baibal duhnak thlun. Cutin hla tla ka rak phuah i, Pathian thutak Baibal timi cu thlun sual, lun sual ti hi voi khat khal a um lo. Curuangah Baibal Pathian thu a si ahcun amen. Aw, si, ka lung a awi, si, ka cohlang. Cumi cu na ti ding a si. Asinain ti thei remrem lo i a thil dang le a thluak le a ziang, ziang, ziang si maw cu na vun ron, ka vun ron ciamco cang thei lo ti phun in na hnawl a si ahcun Pathian na hnawl a si. Cumi cu Baibal in mi a cazin i retmi a si cu kha kan vun peh hrih ke aw. Rom bung 1, Rom bung 1 kha kan vun siar ding. Cang 21nak le 22nak, 21nak le 22nak. Tuizan ah ca Baibal in siarsaktu khan a run siar zomi kha Pathian thei na cingin amah cu Pathian vekin an sunloih lo i lungawi thu khal an sim lo, an sim lo ruangah an khuaruahnak cu thu lo lak men ah a cang sawn i an thinlung aa cu thimik khat ah a cang. Kan fim tiah an ti aw, nain mi aa ah an cang. Hitawkah Pathian thei na cing i amah cu Pathian vek i cohlang lo le sunloih lo hi mi aa ti. Nang cun, kei cun Pathian cu, aw, ka biakmi hi Pathian a si, Pathian diktak a si ti na thei, ka thei. A si ahcun nang cun Pathian a sinak vekin na cohlan i ka cohlan i na upat i ka upat i na sunloih ka sunloih dingmi si. Cucu na sunloih lo, ka sunloih lo, a sinak vek na cohlang lo a si ahcun cumi cu mi a cazin i ret a si ti kha tawk Baibal ah kan zir thei. Kha a si ahcun Pathian cu a Pathian sinak vekin kei pa kei nu hin ka zum i ka cohlang a si ahcun cucu Pathian neitu, Pathian zumtu, Pathian cohlangtu kan si. Curuangah na par i ka par i na duh vek ka duh vekin thil a ra cang lo i Pathian in a tuah a si khale Pathian cu a sinak vekin nangin na cohlang ka cohlang a si ahcun mawhthluk ding khal a um lo. Cumi ahcun lungawi hluahhlo ding lawng hi a tang. Curuangah Pathian hi ka in kan bia, aw, Bawipa a ṭha, Pathian a ṭha kan ti. Kan ka lawng i Pathian a ṭha kan ti, a Pathiannak cohlang lo kan si ahcun cumi cu umze nei lo. Kha cu ka lawng a si. Kha vek kha Pathian in a duh lo cu. Minung hman in kha vek kan hua, kan ngaih lo cu. A ziang mi upat ngaingai hne le, ai, ai, nang cu, ai, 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 na mak a men men na si lo, a la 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 ti. Kha vek kha kan theih cun minung hman in kan duh lo cu. Cun Pathian i a Pathian sinak vekin nangin kei na cohlan i ka cohlan a ṭul. Cu lawnglawng ah Pathian thawi kan fellowshipnak le kan pehtlaih awknak hi a dik tal lo le a hnget tal lo le a nuam a sunglawi a si. Ruangah Pathian hi a Pathian sinak vekin kan cohlan rori le kan upat le kan sunloih rori hi a ṭul. Ziahtile sunloih ding tlak um sun cu kan Pathian lawng a si. Leilung tlunah kan hrang i thil ṭha in tuahsaktu i pawl parah kan lungawi tuk i kan lungawinak kan sim i kan lungawi thu tla kan sim i an parah kan tuah theimi mi kan tuah hi a phu a mawi a awm e. Cuvek ciah hin kan Pathian i a Pathian sinak i na co ka co a si ahcun na upat ka upat lonak ding a lamzin a um lo cu. A lamzin a um lo cu. Hiti hin vun tahṭhim sehla. Le lal pakhat kan ti ke cu bawi pakhat kha, he khi bawi ve mai mi khi a hau e. A ziang i bawi ha si ding thuphan lawnglawng tiah na cohlang lo a si ahcun a thurel kha na cohlang na zum lo ke, na zum lo lawng hmanh cun na hua bet ding cu. Na cohlan lo cun na hua bet ding. I hlan deuh ah khan Awng Titsa i pastor kan rak ṭuan lai ah pa pakhat kha tuisun te na khawm thei maw ka ti. Ka khawm thei nain ka khawm lo a ti. Ziangah so ka ti. Kan pastor pa in a sermon zik i a ti. I mai pastor i sermon Jesuh na khawm lo riang ri in ka ti. He? Kan pastor pa i sermon ngai hnakin ka lim uh lan sung i kor kha la phak dawr i to i fala veivak zoh ah tha ka ngah deuh a ti. Cucu an pastor kha a pastor nak vekin a cohlang lo lawlaw ruangah a thu kha mak a ti lo lutuk i a ngai khal a paih lo i ziang khal ah hin a rel lo i minung khal hi maw himi hi ti an sinak vek kan cohlan thei a si ahcun cucu Pathian lak khalah minung lak khalah phurrit a si lo. Phurrit a si lo. Tu thuṭhimnak ah na nu kha a lo hringtu a si. Nang cu ca na thiam, ṭong kha na thiam, Mirang ṭong na thiam, Tuluk ṭong na thiam, Kawl ṭong na thiam. Na nu a lo hringtu kha cu Laica khal a thiam lo. Mi ti ciapci te a si. Khakha na nu kha a sinak vekin na cohlang a si ahcun maw, na zahpi dah lo ding khuitawk hmun khalah. Na zahpi lo bakah na nu cu i hringtu amah um lo sehla, kei nu hi, Mirang ṭong thiam zohzoh nu, Tuluk ṭong thiam zohzoh pa, Kawl ṭong thiam zohzoh pa le nu ka sem lo ding si khawh ti hi na thei, na nu, na pa mi santlai lo te an si khal le an sinak vek na cohlan thei si ahcun ziangtik khalah na zahpi dah lo ding i an lung na tong sawn ding si, cu vek si. Pathian hi Pathian a sinak vek kan cohlang si ahcun ṭihzah ding zong khalah hin kan ṭihzah thei. A san cu kan ṭihzahnak sang bik cotu ding cu Pathian si cu. Ziangah so zumtu pawl hi Pathian ṭihzah lo malek kan duhduh i kan nun i kan duhduh i kan cangvaih ti le Pathian hi a Pathiannak vekin kan cohlang lo. Kan cohlan lo ruangah kan ṭihzah lo, kan duhduh kan nung, kan duh dandan kan khuasa a si. Cuvek kha Pathian in ṭha a ti lo, rem a ti lo ruangah na Pathian ka Pathian hi Pathian a sinak vek i cohlang i sunlawi cumi kha na tuah ding a si. Na tuah lo a si ahcun Baibal in mi aa timi ah kan tel tinak si. Pathian biak i mi aa timi cu maw kannih mi aa kan ti awk vek men a si lo ti kan rel zo kha. Curuangah tuizan ah tlangkawmnak ah Baibal i a simmi hi a dunglam kan zoh vivo si len kannih hrangah cun hi mi aa a timi cazin i kan tel lo a si ahcun ziangtluk i mi thluasuak saw kan si. Ziangtluk i lungawiza saw a si timi kha kan zir theimi si. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.